kum shibenta ban ai jing hikai ya ki pat ba bat ki kan hun jingerap kumnu ban le haki jingja Shlei khamtam haki por Jerusalem ka Meghalaya Power Generation Corporation Limited MEP GCL ringkat ka jinga trelang bat ka District Disaster Management Authority DDMA Bhoi hinin ka si lai phau tarik ya yong kala panlong ya ka pre monsoon mock drill on dam safety flood preparedness. Hakani ka jinghikai la sedang da ka Jingpynlait na Umïam stage 1 dam hadin ba la shem ba ka kala Houston. Shua ban pelat ya ka ki bol peniat kila pentip pat ba da ka jing sawa siren shikenta ban mahame kinong shnong bakin long ki ba husiar. Ka benta ka ba ar jong ka Mockdrill la penlong hasnong dan arka ha ka bala thaudur ya ka jingja ba Shlei ka bala kta jor ya ki pat ba. La sakhi babun ki breu kila Mynsaw kat ba kat tu kat ni kila syarong hagawa. Kiken hun jingerap kentup ya ka Special Rescue Team, SRT, SDRF, Civil Defense bat kiwe kila penlong ya ka Jingpynlait bat ka jingerap ki bala Mynsaw hakapor ka bakloi. Kani ka Mockdrill kelapan isya ya ka jingdan kam banlong ki pikir na marbun ki jingdu jingem kila jatang na ka jing bambut ki jing maham jong ki bor sensyar ya ki ba Mynsaw lara da ki kalikit nong pang syaki jaka sumar bala pankre kerki. Hakani ka program lawan bansa kilang da uba kor barlang thank you Director Generation MEP GCL uba Jonathan Mautho DDMO ka DDMA Bhoi uba PH Shilla Naka Director of Home Guards and Civil Defense bat ka Dr. Remika Talang BDO Bhoi Rembong rengkar bat ka jingeshim bentalang jong ki kenhun bapher. Halo kong. Oh okey lah yuk clearance. Okey tongin pumpak siren nak mentah dah hadin tu Mynsaw release. Okey tak. Ya okey pak nak siren. Anak. Rasta tahu ni sih. Kita akan tu balik. Tu siap. Siap. Ya mana orang tu? Ya. Saya mah tak ada jauh. Parasip.
Walang ni one puro. Road shot. Why upset? One two top. Down shot. One down. Shit ada sini. One shit. Yang benar. Beli dan like im. Rara. Laya di laya ngum. Cam nak om. Boleh, Pak. Mynsaw ni. Ha? Boleh. Ngồi ôm. Tin đẹp xuống. Khubor. Pendam dah peluk. Kamu juga poring. Kamu juga por kejap.
Ready? Ready. Down. Yeah. Shim. Meningkong isuban naik kulit terbang nak kementerian ke department berpun head hamtam nak ke office yang ke DC office with Bhoi. Hakabang la approach yang office kaban penuh yang kini ke Mockdrill on dam safety hamtam ke Umïam stage 1 high to project. The main objective community hi kini ke dam kalau ada ke dam kepala commission itu 1965. As part of the mandate berpun Ministry of Jal Shakti, Naka, CA, Nidan Kaman conduct ya ka Mockdrill, pre-monsoon, hamtam yang berdiri halal jangka dam safety. On that context, tidak perlu ini Mockdrill, hakaba ka scenario pelong mengidan ini ka control flood release from the dam. As per the guideline, ka bagi follow guideline for release of the water from the main dam kategori dam for Umïam. Ketika dam hutai hi kubang isutu ketika artificial lake ya kaba misturi ko for power generation, but at the same time lu ketika structure kubang control the flood. When there is a flood, we control it for the release downstream kanundan kan ke damage. That is where we put the structures in that control manner for releasing of water. Kata ada ini. Ketika Mockdrill kebangi lihat mentapat kebangi involved lang ya board of stakeholders keba ningkong ni kumki dam owners kita ke responsibility but perlu aware ya ki all the stakeholders control ya ki Shillong kita buat downstream ya kita dam. As of now hi kebangi kumka department kita create ya ki emergency action plan Naka kita ke dam break ya kebangin sedang juga bandai ringkat dan meeting plan ringkat dan DBMA bagi other departments. Yang mentahi ini dan kali ini ke Mockdrill tang halo jong kanika control flood release na ketika dam ha kebangi layo mentah ngadu ke khamtam mentah kesni ha kebangi lai ka jing sedang jing ke Mockdrill ke sedang nanti napo dam ha kebangi ai ka silent chua ke notice bahkan satan kata Jingpynlait hadian berhaladan kajing slab hak upstream hak kebangi layo eka permission naga competent authority ban release ya ka di accordingly ngapen pa ya ketika warning ke siren nanti nako main dam di sikrita show ban release ya ka di accordingly ka jing release ya ka kalau in control mana ka kun kajing kai ka bawan kumno ke inflow kawan di kumno ka outflow ngin pelan nang kanundan kanu kejengta yakini ki downstream structures dan ki nuki batan hang ajanwa di halo jokata pat ni hap hi ban intimate lingba kini ki bon ki lat kumka kuwe ke diri bai WhatsApp group ke bangidon ikilang basnong haki downstream baro ipin pau ya kata kajing pentip jongi di bai WhatsApp
Secondly, we penting bagi department bagi shani umno bagi ni tu alam ni kini ki Shillong ki tahu bukan don kata Jingpynlait kanang bagi beriu kini tur syawat yo kadon kono ke jingjai kita ki beriu. Di halo juga kata pendangilan dan lek unta di kini Shillong hang ni ko dan ketika we center ke bagi identify pendagang Shillong ke ba ningkong kita ya ke impact hadir bagi release ya kenika nampai di hang ni pat ladon khai ba khoi tek set up ha ka ladon ke jing trailang naka dbmnTv ha ka ladon bu ki team ke response pat ya kenika incident ke bani ya create punta ni Mockdrill ni yo ta di kenika kata objektif kami penolong ke Mockdrill berkam ka ta semua Turun